Projet privé, plage publique, une équation qui est loin de faire l'unanimité. Depuis une semaine, des forces vives du littoral dénoncent ce type de projet. L'Express.mu a visité quelques sites. Des sites où des projets sont en cours ou sont envisagés. Océanographe et ingénieur en environnement, Vassen Kopemootoo fait bien ressortir que le bien commun n'appartient pas à l'État, d'où l'inexactitude de parler des biens de l'État. L'État peut ainsi louer à bail des parties de ce bien commun comme des portions de plage, mais il ne peut les vendre. Écoutons l'océanographe. Le domaine public a un statut particulier parce que ce n'est pas la propriété de l'État. Et à Maurice, on a tendance à croire que l'État possède le domaine public, que l'État possède la mer, que l'État possède les routes. L'État ne possède pas, l'État gère. En ce qui concerne la petite plage de Trou aux Biches, qui fait que 73 mètres de large, hein, donc qui est vraiment minuscule, où tous les Mauriciens sont en train de s'agglutiner, 73 mètres de large, et il y a une partie de la plage qui a été déproclamée en 2013 pour la mise en place d'un restaurant. Donc, transformer les toilettes en restaurant, c'est une privatisation de nos plages publiques. C'est donner à une catégorie de personnes quelque chose qui appartient à tous. Georges Ayan, du Forum Citoyen Libre, se veut un militant de l'intérêt général. Il s'intéresse particulièrement au sud de l'île. Aux côtés des forces vives de Trou aux Biches et de Mont Choisy, il se montre aussi très critique vis-à-vis de ces initiatives privées qui entravent sur l'intérêt collectif. Il évoque pour nous quelques-uns des projets qui menacent les plages publiques. Bonjour, Martine de l'Express.mu, je suis avec Georges Ayan. Georges Ayan, alor nou lor la Cambuse la, kot nou pe fer enn interview lor bann, kouma nou la bann laplaz pe disparet. Alor. Alor, les mo pou dir, wi, se kelke tan, nou finn aprann par bann abitan Plaine Magnien ki ena enn gro proze ki pe fer isi, enn gro proze lor laplaz la Cambuse, se zis akote Coast Guard. E la, nou pe aprann osi ki Coast Guard pou deplase par lot kote. Ena 240 vila pe fer isi pou bann touris, bann etranze pou vini pou kapav profit sa laplaz la Cambuse la. Alor, nou trouv sa vreman inadmisib, pa posib. Le pe laplaz ki nou pe reste, la osi nou pe donn sa bann promoter pou ki bann etranze profit sa, e nou bann Morisien, nou pou ena enn moman done, nou pa pou ena laplaz pou nou. Nou, nou pou vinn lor laplaz, nou pou santi nou vreman etranze dan sa landrwa la, dan sa laplaz la. E sel laplaz ki tre, tre prize dan lesid, se la Cambuse, se enn laplaz kot ena boukou divan, ena disab blan, lamer, delo tirkwaz, e la, nou pa konpran ki manier lotorite pe aksepte bann proze parey, e la, nou aprann ki an 2050, 50% nou laplaz pou disparet avek resofman later, me la, avek resofman later 50%, plis seki pe done, nou poz nou lakestion ki kantite laplaz pou reste pou nou e nou popilasion pe grandi. Alor nou trouv sa tre, tre vreman regretab ki lotorite pe pran bann desizion parey e nou, nou pou insiste ki kan bann zafer laplaz piblik, li bizin res o piblik e napa donn sa bann promoter. Sa semin ki zot pe trouve la, sa finn fer li bien apre. Alor, ki ti pe arive, pa ti pe kapav pase mem la, parski li kouma enn laranp, tousala se lafalez ki al kot Laros Kipler. Disi pou al laba, ena apepre 800 met. E la, tou sa seki zot trouve anba la, nou pa ti gagn drwa mem pou vinn tousala la. Li ti bare, parski ti pe dir nou koumsa, fer letour lot kote laba, apepre 1 kilomet ankor nou fer letour, nou aret kot Foyer Dignité. Donk, nou, nou dir non, nou pa kapav, parski sa se domenn piblik. Kan linn blok sa semin la, li pe pas sa la, linn blok sa, li dir, be, fer letour, pas laba, pas laba, pas laba, pas laba, lerla zot revinn la. Personn pa ti pou vinn la. Donk, kan dimoun pa ti pou vinn la, se koumadir nou pa ti pe kapav servi. Kouma taler mo donn sa lexanp la, ou dir enn dimoun, ou le manze, mo donn ou manze, me selman mo atas ou labous. Be, ou atas mo labous, kouma mo kapav manze? Tou dimoun vinn la, asize, zot fer piknik la, e se enn plas tre, tre prize, sirtou pandan lete, parski kifer, nou gagn boukou divan. E ena enn plas, enn memwar de sa gran ekrivin morisien, Robert Edward Hart, li abitie asiz laba. Au nom de la démocratisation de l'économie, le gouvernement prend des initiatives qui ne semblent pas toujours être dans l'intérêt du grand public. Politique de petits copains, réelle volonté d'offrir des opportunités au plus grand nombre, le temps nous le dira. Pour l'immédiat, la place est surtout à la colère et aux réserves émises par une bonne partie de la population.